Coma. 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 Letta. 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 Banca. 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 Crota. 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 Calkins. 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 Framtíð. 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 Selja. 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 Þjónusta. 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 Drottning. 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 Viðskipti. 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 Koma. Koma. Leita. Leita. Banka. Banka. Gráta. Gráta. Kallkyns. Kallkyns. Framtíð. Framtíð. Selja. Selja. Þjónusta. Þjónusta. Drottning. Drottning. Viðskipti. Viðskipti. Ennþá. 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 Plast. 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 Ráðgáta. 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 13. 13. 13.
Þrettón. Fættur. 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 Súpa. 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 Í. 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 Kasta. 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 Kort. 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 Móðir. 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 Ennþá. Ennþá. Plast. Plast. Ráðgáta. Ráðgáta. Þrettón. Þrettón. Fættur. Fættur. Súpa. Súpa. Í. Í. Kasta. Kasta. Kort. Kort. Móðir. Móðir. Dýrst. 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 Benda. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikfang. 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 Vinna. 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 Umönnun. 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 Forritari. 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 Blár. Blár.
Blár. Blár. Neitt. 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 Kvísla. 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 Dýrst. Dýrst. Benda. Benda. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikfang. Leikfang. Vinna. Vinna. Umönnun. Umönnun. Forritari. Forritari. Blár. Blár. Neitt. Neitt. Kvísla. Kvísla. Reykur. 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 Vegur. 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 Takk. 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 Sammála. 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 Peninga. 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 Stað. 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 Engin. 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 Nap. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hálsi. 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 Reykur. Reykur. Vegur. Vegur. Takk.
Takk. Sammála. Sammála. Peninga. Peninga. Stað. Stað. Engin. Engin. Nafn. Nafn. Flýttu þér. Flýttu þér. Hálsi. Hálsi. Klassískur. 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 Fljóta. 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 Verkfræðingur. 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 Vera. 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 Listamaður. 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 Tapa. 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 Vísindamaður. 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 Bókasafn. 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 Sjampó. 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 Hérna. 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 Klassískur. Klassískur. Fljóta. Fljóta. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vera. Vera. Listamaður. Listamaður. Tapa. Tapa. Vísindamaður. Vísindamaður. Bókasafn. Bókasafn. Sjampó. Sjampó. Hérna. Hérna.
Fella. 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 Leven. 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 Stuttermapolur. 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 Rikningarlegt. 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 Nicht. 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 Breiting. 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 Verða. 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 Lögfræðingur. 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 Sögulega. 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 Menga. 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 Fella. Fella. Leven. Leven. Stuttermapolur. Stuttermapolur. Rikningarlegt. Rikningarlegt. Nicht. Nicht. Breiting. Breiting. Verða. Verða. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Sögulega. Sögulega. Menga. Menga. Gott. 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 Jörð. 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 Leiðtogi. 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 Æðislegt. Æðislegt. Æðislegt.
Æðislegt. Fjarverandi. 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 Hringur. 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 Heilsa. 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 Aðal. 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 Töflu. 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 Búðareigandi. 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 Gott. Gott. Jörð. Jörð. Leiðtogi. Leiðtogi. Æðislegt. Æðislegt. Fjarverandi. Fjarverandi. Hringur. Hringur. Heilsa. Heilsa. Aðal. Aðal. Töflu. Töflu. Búðareigandi. Búðareigandi. Undarlegt. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Halló. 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 Heppni. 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 Rúta. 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 Sólríka. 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 Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Náttúran. Flugdreka. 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 Gult. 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 Undarlegt. Undarlegt. Í burtu. Í burtu. Slaka á. Slaka á. Halló. Halló. Heppni. Heppni. Rúta. Rúta. Sólríka. Sólríka. Náttúran. Náttúran. Flugdreka. Flugdreka. Gult. Gult. Endurvinna. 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 Líka. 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 Sína. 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 Lexía. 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 Máltíð. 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 Virkni. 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 Nótt. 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 Brútt. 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 Myrkur. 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 Dropi. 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 Endurvinna. Endurvinna. Líka. Líka. Sína.
Sína. Lexía. Lexía. Máltíð. Máltíð. Virkni. Virkni. Nótt. Nótt. Brútt. Brútt. Myrkur. Myrkur. Dropi. Dropi. Engill. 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 Skoðun. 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 Eðli. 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 Og. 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 Vinnur. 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 Höfuðborg. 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 Einfalt. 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 Munur. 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 Hitastig. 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 Veltu. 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 Engill. Engill. Skoðun. Skoðun. Eðli. Eðli. Og. Og. Vinnur. Vinnur. Höfuðborg. Höfuðborg. Einfalt. Einfalt. Munur. Munur. Hitastig. Hitastig. Veltu. Veltu.
Fötu. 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 Tungl. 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 Hoppa. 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 Skýstla. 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 Erfitt. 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 Hættulegt. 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 Bróðir. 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 Borg. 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 Veggspjald. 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 Fara. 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 Fötu. Fötu. Tungl. Tungl. Hoppa. Hoppa. Skýstla. Skýstla. Erfitt. Erfitt. Hættulegt. Hættulegt. Bróðir. Bróðir. Borg. Borg. Veggspjald. Veggspjald. Fara. Fara. Ódýr. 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 Byggja. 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 Himinn. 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 Framan. Framan. Framan.
Framan. Umferð. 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 Áfall. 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 Píanóleikari. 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 Beint. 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 Bolti. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Ódýr. Ódýr. Byggja. Byggja. Himinn. Himinn. Framan. Framan. Umferð. Umferð. Áfall. Áfall. Píanóleikari. Píanóleikari. Beint. Beint. Bolti. Bolti. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Mála. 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 Hringrás. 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 Stærð. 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 Velkomin. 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 Solskin. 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 Hi. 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 Aún. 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 Blæs. Blæs.
Blæs. Blæs. Miði. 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 Bardagamaður. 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 Mála. Mála. Hringrás. Hringrás. Stærð. Stærð. Velkomin. Velkomin. Sólskin. Sólskin. Hæ. Hæ. Án. Án. Blæs. Blæs. Miði. Miði. Bardagamaður. Bardagamaður. Ríkur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Staðreynd. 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 Teiknimynd. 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 Mistakast. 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 Stemma. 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 Forrit. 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 Veikur. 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 Vinsæll. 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 Skoðunarferðir. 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 Ríkur. Ríkur. Fara framhjá. Fara framhjá. Staðreynd.
Staðreynd. Teiknimynd. Teiknimynd. Mistakast. Mistakast. Stemma. Stemma. Forrit. Forrit. Veikur. Veikur. Vinsæll. Vinsæll. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Kirkja. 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 Ferðast. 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 Spurning. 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 Lána. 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 Hressa. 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 Járnbraut. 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 Kalt. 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 Snjallt. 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 Tígristýr. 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 Markaður. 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 Kirkja. Kirkja. Ferðast. Ferðast. Spurning. Spurning. Lána. Lána. Hressa. Hressa. Járnbraut. Járnbraut. Kalt. Kalt. Snjallt. Snjallt. Tígristýr. Tígristýr. Markaður. Markaður.
Vista. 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 Röð. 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 Kjóll. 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 Sem. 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 Forseti. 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 Einmana. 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 Til. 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 Sápu. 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 Snuovi. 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 Gott. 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 Vista. Vista. Röð. Röð. Kjóll. Kjóll. Sem. Sem. Forseti. Forseti. Einmana. Einmana. Til. Til. Sápu. Sápu. Snuovi. Snuovi. Gott. Gott. Síðan. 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 Vinstri. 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 Leika. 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 Fein. Fein. Fein.
Fein. Hugrakkur. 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 Eiga. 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 Morgun. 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 Upplýsingar. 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 Uppgötva. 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 Skrifstofa. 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 Síðan. Síðan. Vinstri. Vinstri. Leika. Leika. Fein. Fein. Hugrakkur. Hugrakkur. Eiga. Eiga. Morgun. Morgun. Upplýsingar. Upplýsingar. Uppgötva. Uppgötva. Skrifstofa. Skrifstofa. Vægt. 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 Þoka. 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 Hestur. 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 Kona. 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 Klárt. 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 Berg. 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 Þú. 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 Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Finna upp. Björt. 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 Ná. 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 Vægt. Vægt. Þoka. Þoka. Hestur. Hestur. Kona. Kona. Klárt. Klárt. Þú. Þú. Finna upp. Finna upp. Björt. Björt. Ná. Ná. Banani. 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 Ita. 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 Leiklist. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Betla. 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 Pólu. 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 Bjóða. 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 Leikari. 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 Picking. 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 Alvöru. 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 Banani. Banani. Ita. Ita. Leiklist.
Leiklist. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Betla. Betla. Pólu. Pólu. Bjóða. Bjóða. Leikari. Leikari. Bygging. Bygging. Alvöru. Alvöru. Stór. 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 Húsbóndi. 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 Guð. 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 Sjálfboðaliði. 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 Bara. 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 Ástæða. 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 Frægur. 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 Klúpurinn. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Krakki. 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 Stór. Stór. Húsbóndi. Húsbóndi. Guð. Guð. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Bara. Bara. Ástæða. Ástæða. Frægur. Frægur. Klúpurinn. Klúpurinn. Benda til. Benda til. Krakki. Krakki.
Fæða. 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 Leikstjóri. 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 Merki. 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 Muna. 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 Við. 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 Hafa. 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 Þurft. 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 Heppin. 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 Úti. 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 Fótur. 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 Fæða. Fæða. Leikstjóri. Leikstjóri. Merki. Merki. Muna. Muna. Við. Við. Hafa. Hafa. Þurft. Þurft. Heppin. Heppin. Úti. Úti. Fótur. Fótur. Kalkútt. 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 Dæmi. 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 Lillý. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan.
Á meðan. Vegabréf. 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 Ljós. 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 Trúa. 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 Umdæmi. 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 Ég. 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 Góður. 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 Kalkútt. Kalkútt. Dæmi. Dæmi. Lillý. Lillý. Á meðan. Á meðan. Vegabréf. Vegabréf. Ljós. Ljós. Trúa. Trúa. Umdæmi. Umdæmi. Ég. Ég. Góður. Góður. Mjúkt. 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 Ofbeldi. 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 Póstkort. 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 Hlaupari. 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 Elda. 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 Skáp. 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 Bí. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja.
Ráðleggja. Ráðleggja. Fljótur. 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 Hætt. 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 Mjúkt. Mjúkt. Ofbeldi. Ofbeldi. Póstkort. Póstkort. Hlaupari. Hlaupari. Elda. Elda. Skáp. Skáp. Ráðleggja. Ráðleggja. Fljótur. Fljótur. Hætt. Hætt. Allir. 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 Aftur. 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 Gerast. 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 Hunang. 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 Sett. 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 Flytja. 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 Bardagi. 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 Próf. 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 Smellur. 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 Fyrir. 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 Allir. Allir. Aftur. Aftur. Gerast.
Gerast. Hunang. Hunang. Sett. Sett. Flytja. Flytja. Bardagi. Bardagi. Próf. Próf. Smellur. Smellur. Fyrir. Fyrir. Saman. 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 Meðan. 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 Hort. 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 Ungfrú. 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 Flýja. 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 Reikistjarna. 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 Fyndið. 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 Hlaupandi. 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 Kynna. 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 Venjulega. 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 Saman. Saman. Meðan. Meðan. Hort. Hort. Ungfrú. Ungfrú. Flýja. Flýja. Reikistjarna. Reikistjarna. Fyndið. Fyndið. Hlaupandi. Hlaupandi. Kynna. Kynna. Venjulega. Venjulega.
Tannlæknir. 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 Bekknum. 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 Brenna. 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 Prósent. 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 Borð. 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 Sap. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Annar. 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 Þjótt. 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 Hjarta. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Bekknum. Bekknum. Brenna. Brenna. Prósent. Prósent. Borð. Borð. Sap. Sap. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Annar. Annar. Þjótt. Þjótt. Hjarta. Hjarta. Samskipti. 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 Vara. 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 Efni. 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 Hlýða. Hlýða. Hlýða.
Hlíða. Setja. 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 Hlusta. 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 Veiði. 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 Leyndarmál. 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 Blokk. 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 Frí. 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 Samskipti. Samskipti. Vara. Vara. Efni. Efni. Hlýða. Hlýða. Setja. Setja. Hlusta. Hlusta. Veiði. Veiði. Leyndarmál. Leyndarmál. Blokk. Blokk. Frí. Frí. Finnst. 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 Miða. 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 Málið. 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 Vel. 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 Öryggi. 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 Fáir. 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 Clark. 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 Hvernig. Hvernig.
Hvernig? Hvernig? Klippingu. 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 Langt. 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 Finnst. Finnst. Miða. Miða. Málið. Málið. Vel. Vel. Öryggi. Öryggi. Fáir. Fáir. Klerk. Klerk. Hvernig. Hvernig. Klippingu. Klippingu. Langt. Langt. Markmið. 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 Skæri. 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 Ökutæki. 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 Planta. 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 Hala. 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 Rannsók. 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 Leið. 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 Fátækur. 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 Hreinsa. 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 Markmið. Markmið. Skæri. Skæri. Ökutæki.
Ökutæki. Tákn. Tákn. Planta. Planta. Hala. Hala. Rannsók. Rannsók. Leið. Leið. Fátækur. Fátækur. Hreinsa. Hreinsa. Heilbrigt. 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 Steikja. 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 Afsökun. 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 Stundum. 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 Hlið. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Halda. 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 Sár. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Borga. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Steikja. Steikja. Afsökun. Afsökun. Stundum. Stundum. Hlið. Hlið. Hér að framan. Hér að framan. Halda. Halda. Sár. Sár. Í gegnum. Í gegnum. Borga. Borga.
Sjónauki. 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 Skokka. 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 Ski. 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 Ferð. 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 Tré. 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 Rúm. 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 Hamborgari. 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 Skíði. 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 Fullur. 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 Sjón. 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 Sjónauki. Sjónauki. Skokka. Skokka. Ský. Ský. Ferð. Ferð. Tré. Tré. Rúm. Rúm. Hamborgari. Hamborgari. Skíði. Skíði. Fullur. Fullur. Sjón. Sjón. Staður. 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 Sérstakt. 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 Passa. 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 Lau. Lau. Lau.
Lau. Ásamt. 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 Miðja. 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 Heil. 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 Fast. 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 Garður. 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 Staður. Staður. Sérstakt. Sérstakt. Passa. Passa. Lau. Lau. Ásamt. Ásamt. Miðja. Miðja. Upp. Heil. Heil. Fast. Fast. Garður. Garður. Dugleir. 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 Skaða. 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 Gröf. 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 Hiti. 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 Smáralind. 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 Villtur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Hjálm. Ótrúlegt. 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 Dagatal. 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 Dugleir. Dugleir. Skaða. Skaða. Gröf. Gröf. Hiti. Hiti. Smáralind. Smáralind. Viltur. Viltur. Nú þegar. Nú þegar. Hjálm. Hjálm. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Dagatal. Dagatal. Mikilvægt. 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 Internetið. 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 Skál. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Vísindi. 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 Gleyma. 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 Þóku. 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 Hált. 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 Snjókarl. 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 Sterkur. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Internetið. Internetið. Skál.
Skál. Draga frá. Draga frá. Vísindi. Vísindi. Gleyma. Gleyma. Þoku. Þoku. Hált. Hált. Snjókarl. Snjókarl. Sterkur. Sterkur. Hundur. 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 Niður. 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 Senda. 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 Herra. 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 Hækkaði. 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 Eldur. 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 Yndislegt. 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 Safna. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Snjór. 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 Hundur. Hundur. Niður. Niður. Senda. Senda. Herra. Herra. Hækkaði. Hækkaði. Eldur. Eldur. Yndislegt. Yndislegt. Safna. Safna. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Snjór. Snjór.
Flugmaður. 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 Póstur. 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 Virðast. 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 Era. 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 Ciao. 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 Magaverkur. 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 Annar. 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 Hávaði. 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 Kaka. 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 Hrista. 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 Flugmaður. Flugmaður. Póstur. Póstur. Virðast. Virðast. Era. Era. Sjá. Sjá. Magaverkur. Magaverkur. Annar. Annar. Hávaði. Hávaði. Kaka. Kaka. Hrista. Hrista. Hægur. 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 Þörf. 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 Atburður. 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 Ljóð. Ljóð. Ljóð.
Ljóð. Tannpína. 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 Ökumaður. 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 Stoltur. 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 Lif. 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 Veður. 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 Fortíð. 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 Hægur. Hægur. Þörf. Þörf. Atburður. Atburður. Ljóð. Ljóð. Tannpína. Tannpína. Ökumaður. Ökumaður. Stoltur. Stoltur. Lif. Lif. Veður. Veður. Fortíð. Fortíð. Hratt. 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 Hvítur. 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 Grípa. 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 Heyra. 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 Láta. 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 Umhverfi. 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 Rafræn. Rafræn.
Rafræn. Rafræn. Tengja. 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 Skilaboð. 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 Hratt. Hratt. Hvítur. Hvítur. Dýr. Dýr. Grípa. Grípa. Heyra. Heyra. Láta. Láta. Umhverfi. Umhverfi. Rafræn. Rafræn. Tengja. Tengja. Skilaboð. Skilaboð. Minnisblaði. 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 Drykkur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Framundan. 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 Hrísgrjón. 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 Eigandi. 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 Skýjað. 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 Sifjaður. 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 Vekkur. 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 Vondur. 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 Minnisblaði. Minnisblaði. Drykkur. Drykkur. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Framundan. Framundan. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Eigandi. Eigandi. Skýjað. Skýjað. Syfjaður. Syfjaður. Vekkur. Vekkur. Vondur. Vondur. Uppáhalds. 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 Hlátur. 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 Dreki. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Heiðarlegur. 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 Eyja. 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 Flugvél. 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 Asju. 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 Verslun. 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 Athuga. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Hlátur. Hlátur. Dreki. Dreki. Í kvöld. Í kvöld. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Eyja. Eyja. Flugvél. Flugvél. Asju. Asju. Verslun. Verslun. Athuga. Athuga.
Skordýr. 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 Fast. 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 Frá. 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 Hermaður. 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 Erlendum. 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 Réttgirningur. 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 Staða. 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 Virðingu. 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 Örugt. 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 Rafmaks. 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 Skordýr. Skordýr. Fast. Fast. Frá. Frá. Hermaður. Hermaður. Erlendum. Erlendum. Réttgirningur. Réttgirningur. Staða. Staða. Virðingu. Virðingu. Örugt. Örugt. Rafmaks. Rafmaks. Rafmaks.